denai jahan Tuhan kini nan hangui. Mengapanya dicari cari angin nan indah, badai pun tidur, angin nan indah, badai pun tidur. Mengaku udah baik hati, apa sababnya? Yo karanonyo, apa sababnya? Yo karanonyo. Rumi ilah denai nak mangaku. Semarang. Ayo.
sana, sedang banyak pikiran. Jika di sana, sedang butuh hiburan. Daripada duduk sana, duduk